daw kaba 2 kaji 5. Nanhte mung ahkrung nga ai nlung hte zawn, wenyi hte seng ai nta hpe de nga manit dai rai nna, Yesu Hkristu a marang e sharawng awng wa nna, wenyi hte seng ai hkungga Karai Kasang hpe jaw lu na matu, chyoi pra ai hkinjawng amyu tai wa manit dai. Ndai Chyum ga hpe hpa majaw kasa Petru ka i ngu ai shaloi, shi a labau nga ai. Kasa Pawlu hte Sila yan tara maigan sasana kabu gara shiga hkaw tsun hkawm ai shaloi, ndai Kupru zinlawng hte ndai Black Sea i nawng chyang, ndai grup yin hkan na masha ni gaw, ndai sasana sara yan hpe grai dingbai dingna jaw hkyen dat e. Rai timung, kasa Pawlu hte Sila jam jau hkam nna, nni nkri hkam nna, shoi hpa shoi rang, shatan ninghkan e sharu shatsang ai amyu myu hpe hkam let, kabu gara shiga hpe gat hkai mat wa ai shaloi, angwi ngwi Hkristan tai wa ai. Ya ndai kasa Petru a ten ni gaw, ndai ni hpung tai nga sai. Dai majaw, ndai laika gaw, hpung tai nga magang sai, Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu yin la sai, hpung masha ni hpe shangang shakang ai lam hta e, nanhte shawng ai amyu rai myit dai n rai, ya gaw Karai Kasang a amyu tai wa myit dai. Nanhte shawng na ningsin masha ni, dai ni gaw Karai Kasang a chyeju, Yesu Hkristu a marang e ngu nna tsun ai. Nanhte ninghtoi a kashu kasha ni tai wa myit dai. Karai Kasang lahku la ang ai masha ni a, Karai Kasang a tsawra myit hpe bai ndai awng na i, masha ni hti yu lu ai laika hkum tai na matu hte, hpa majaw Karai Kasang lahku la ai ngu ai a, maga mi de lit hte hkaw hkang, dai hpe ma nang kaw rawng ai. Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang lahku la ai masha ni, law law kaw na Karai Kasang lahku la ang ai masha ni, lahku la hkrum sai ni a lit gaw hpa baw rai ta, ngu ai shaloi, tinang hpe ndai hkaw hkang jaw ya ai, nni nkri hte hkye hkrang la lam hpe jaw ya ai, i hpan da Karai Kasang a tengman ai lam hpe bai shabrawng sakse hkam na matu re. Rai jang gaw, ya ndai gaw ai, daw kaba 2 kaji 5 hta ndai gaw ai, ga kanu rawng ai i, dai ni anhte Yesu Hkristu ninghtoi a kashu kasha tai ai ni gaw, lunghkrung ntsa ai, de da ai nta hte bung ai, kaning re ai, sharu shatsang ai kaw na rai timung, ngang kang ai, lunghkrung ntsa ai, wut wa hpang, Hkristu Yesu ngu ai n jut n lung kaw ai de da sai wa hpang nta re ai majaw, hpa baw hte adawt timung n ayai sai. Ya Chyum laika gaw n jut n lung ngu hpe hpung masha ni hkum tsun, sara ni n chye na, hpa majaw nga yang, ndai gaw engineer ga rai nga. Anhte Jinghpaw ni gaw nta galaw tim, dai kadai mung gade lalam hte lalam yu na, na nta gade ram kaba ni lalam mali sinda ga, lalam masum sinda ga nga i, dai baw she rai. Rai jang gaw, anhte gaw dai shadawn shadang ai hpe anhte n chye na, bai nna anhte gaw dum nta galaw timung, majoi mi ma-en hte madit moi na ni rau malut maya lai i, ya man ma-en hte na gara gaw majoi mi nhtu hte hka shadawn ai baw hpa n nga, lalam masum sinda ga gaw na lalam hte nye lalam mung n bung ai, tup hkrak ai lam hpa n nga. N jut n lung ngu gaw, ndai cornerstone dawng man chyintoi hkum hpa galaw timung, ndai jut langai mi hpe shawng masat ra. Dai jut kaw na she, gade tsaw na, gade dam na ngu ai, dai gaw jut jaw, i hkaman jaw, shadawn, atsawm sha dai jang she, nta dai, ndai baw ai gaw kahtap ai, nta mi rai rai, hpa baw mi rai rai, dai gaw n gyeng wa baw n nga ai, i, tsaw gade tsaw tim nga wa baw n nga, shi di ading sha re, nda de mung shi apreng sha re. Rai jang gaw, Yesu Hkristu ngu n jut n lung, dai ni Hkristan asak hkrung lam a n jut n lung gaw, Chyum laika gaw masha ni lata kau ai nlung gaw n jut n lung tai wa ai. Yesu Hkristu hkye hkrang la ai lam hpe jaw ya na matu, mungkan ga ntsa e shi a gat hkai da ai nli, shi de da ai nawku hpung ni yawng gaw, ndai Hkristu ngu ai n jut n lung gaw de hpang jang e, gumrawng ai mung n nga ai, rai dum ai mung n nga ai, sinpawt lahtet n nga ai, matsa mawa n nga ai, byin ai lam mahkra hpe chyeju hku hkam la ai hte maren, byin wa mung mahkra chyeju re, lai di ra ai lam mahkra gaw, nli nkri mung hkrum na re, shatan mung hkrum na re, shakawn mung hkrum na re, shagrit ai mung hkrum na re, shagrau ai mung hkrum na re. Dai gaw ai shatan hkrum ai ten myit daw mat ai, shakawn hkrum ai ten hta gaw, lanyau dingla masawp ai n rai i, bai nshang gaw madi ai sha lahpa npu hpan mi madi hkawm wa rai, nhtuk nhkak rai wa i. Dai majaw, mani hkan mung tsun sai i, Hebre laika gaw theology n re. Hebre laika gaw Hkristan asak hkrung lam hta lai di ra lam, byin hkrum hkra chye lam re. Rai jang gaw, ndai Hkristu ngu ai n jut n lung gaw ai gawde da sai masha ni, Karai Kasang lahku la ang ai masha ni a myit marai hte myit mada shara hte magam dik, ndai ni gaw, ndai gaw ai, Hkristu a marang e ngu ai. Ya anhte sara ni, hpungtau ni akyu hpyi ai n jaw, ga shaga ai n jaw, yubak a marang e, shut hpyit ai a marang e ngu ai. Yubak ngu ai shut hpyit ai ngu gaw a mingala rai nga ai. Marang e, marang sha ngu gaw mingala rai nga ai. A lu ai lam rai nga ai. Tinang n galaw ai sha, Karai Kasang lahku la ang ai masha ngu ai, uhpung uhpawng kaw shang lawm ai hte, Hkristu Yesu a nni nkri hte hkye hkrang la ai lam gaw, anhte marang sha ngu, tinang n machyi ai, tinang salat n pru ai sha, hkam la lu ai akyu ara alak mi re, shaman chyeju hpe tsun ai re. Ya ndai gaw ai, dai ni para nawku hpung ni, hpa baw tsun ai i, ngu ai shaloi, Yesu sharin ya akyu hpyi ga mung n tsun ra sai da, ngut mat sai da. Mara mung n tawngban ra ai, Yesu wudang ntsa e jen hkam ai gaw, yubak masha ni yawng a marang sha na matu re. Ndai gaw, shari ai, ndai masu ai sara ni, myihtoi masu ni, masha na ra daw, nawku hpung hpe na lawk shatai na, galaw sha ai masha hpe na ra daw, galaw na, i galaw sha taw nga ai ni a nsen rai nga. Yesu tsun ai, "Ngai hpe Madu e, Madu e," nga ai ni yawng, sumsing mungdan n shang lu na re. Dai hpa baw hpe tsun ai. Dai majaw, Hkristan tai ai gaw, Karai Kasang lahku la ai masha ni ngu ai a manu dai hkrunlam kaw hkawm nga ai ni a matu gaw, marang sha ai chyeju re. Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe yin la nga ninglen, chyoi pra ai chyum mungga, Yesu Hkristu a hkang da tara hku n hkan ai ni gaw, pai de yit mat ai, hkra de yit mat ai ni re. Dai ni gaw hkye hkrang la lam hte, shi hte n seng ai. Ndai ni gaw, dai ni anhte myit yu na lam law law rai nga i. Dai jang gaw ya, ndai marang sha ai ngu ai hte hkungga ngu ai, ndai ni gaw ga kaba re. Marang sha ngu, tinang, anhte dinghta ga hku nga jang gaw, tinang a jinghku jingyu, nkau mi ga shadawn, ja gumhpraw law law lu ai, ja gumhpraw law law lu nna, bungli yingam law law shang da ai, hkyen da ai hta, tinang jinghku kasha ni hpe shara jaw ai masha ni zawn bungli n hkan tam ra ai sha, dai gaw galaw lu ai. Ndai ni gaw, chye hkat ai jinghku langai mi lauban byin ai bungli yingam law law galaw da ai a marang e, anhte jinghku ni hpe bungli jaw ai. Dai gaw marang sha ngu. Ya ndai hkye hkrang la lam hte seng na mung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gaw, anhte a hkritung yubak kaw na mung, i tinang nan tinang galaw shut ai lam a majaw mung, lu ai ari ahpri mahkra hpe makam masham a marang e chyeju hte anhte shaprai da hkrum ai ni re. Rai jang gaw, ndai hte seng na, kasa Yaku gaw masha gaw shut hpyit dat a shangai wa ai. Ndai shut ai kaw hpe, hkritung kaw na shut ai hte rau, tinang nat ma tinang galaw shut ai. Ndai ni hpe galoi mung anhte nhtoi a kashu kasha ni ngu ta? Anhte gaw ningsin masha ni n rai sai, nhtoi a kashu kasha ni rai sai hte maren, manang wa hpe tawngban ai, Karai Kasang a man e hpyi nem ai, raw dat ai, tinang a n-gup hpe chye hkang ai, tinang a na hpe chye hkang ai, na la na kraw de shang wa ai gaw, manghkang n nga ai. Dai na la ai hpe kraw de shang wa na, bai pru wa ai gaw, matsat shabat re. Lusha mung sha bang dat ai gaw, manghkang n nga ai. A hpe mung shadawn sharam, lu lai sha lai ai sha n rai jang gaw, mai sha ai. Rai timung, dai sha bang dat ai hpe, dai bai pru wa gaw, manam shakram re. Hpang hku pru wa da, shawng hku pru wa da, dai gaw mahkra manam shakram rai sai. Apa hku na pru wa, nbung hku na, nsen hku na pru wa, ndai ni gaw, ndai kata kaw e, tinang a myit masin hpe up hkang nga ai, tinang a myit machyu ai ni, rai dum ai ni a nsen myu mi rai nga. Kamsham ai kaja wa, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu majing yin la sai ni a makam masham hku na pru wa ai, tsawra myit hku na pru wa ai, nsen ni, nsam ni gaw kaga ga rai nga. Dai majaw, anhte gaw nhtoi a kashu kasha ni re. Ningsin a bungli hpe kyem da ai, nli tum shatai da ai, magap da ai, makoi da ai, ngam da ai, ndai ni gaw yubak hpe shapyi, kalang mi shut ai, kadai n chye na re, lahkawng lang bai shut ai, kadai n dum na re. Lahkawng lang shut sai wa gaw, mali lang shi hkrai shi kahtap mat wa na re, gup ku. Mali lang shut ga sai wa gaw, matsat lang shut na n hkrit sai. Matsat lang shut yu ai wa gaw, 16 lang. Ndai hpe na na rai wa shaloi gaw, tinang mara, tinang n byin na, kadai ma tara n sak chye yang. Rai timung, kasa Yaku gaw ndai, dai zawn re Hkristan asak hkrung lam hta mara magap da ai ni hpe hpa baw hte shagung ai i ngu shi, dinghku li ai num hte shagung da ai. Dinghku li ai num gaw, shata 2, shata 2, shata 3 nga jang e, kan madun wa ai. Na na na, aten daw du jang e, shi gaw shaprat ai. Dinghku num ni gaw aten daw du jang e, kashu kasha shaprat ai. Ndai yubak hpe kyem da ai wa gaw, aten daw du jang e, shi gaw yubak hpe shaprat ai. Dai gaw, dinghku num ni a hkum hpe makoi magap da n du ai bawng wa i, bawng wa ai zawn, ndai yubak hpe kyem rem da, yubak nli hkum hpe mahkawng da ai ni a asak hkrung lam mung, hpa baw rai ta ngu sai, magap da n du ai sha, shi hkrai shi brawng pru wa, dan dawng pru wa, dai dan dawng pru wa sai kaw na, byin pru wa gaw, hpa baw ta, yubak hpe shangai. Rai nna, bai na hkungga ngu ai. Ya Chyum laika gaw dumhpung hkungga i, amyu myu, hkungga amyu myu a lam hpe tsun ai. Chyum laika gaw, tinang hkam la lu ai mahkra kaw na htam 10 kaw, htam 10 kaw na htam 2 gaw Yehowa a matu jahkawn re, ngu na tsun ai. Jahkawn ngu ai gaw ndai gaw, nang dai mungdan kaw Karai Kasang hpan da nga yawng nga pra mahkra hpe madu sha nna, tinang madu myit majing hte hpan da Karai Kasang hte seng ai gambung hpe jahka da ai. Dai hpe adum nga let a galaw nga ni n tsa ai, n dang hkap la lu hkra re, sumsing hkaw chyinghka hpaw na ru jaw shaman na, chyam yu mu, ngu na tsun ai. Malaki, madu Malaki tsun ai gaw, Karai Kasang hte seng ai htam 10 gambung, htam 10 jahkawn hpe sha ai wa gaw, Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang a sut sumpu hpe hpya sha ai lagun n re, ngu na tsun. Dai kaw na ngam ai mahkra, chyeju dum hkungga, htingrai htingrat hkungga, dumhpung hkungga, n wat hkungga, i, ndai ni gaw madu myit, tinang nan tinang, hpa majaw mung n re, tinang nan tinang, myit hku nna, tsawra myit hte karum mayu ai hte, matsan yu dum ai hte, chyeju shakawn mayu ai hte, dai gaw hkungga re. Htam shi gaw hkungga n re. Karai Kasang hte seng ai gambum, nang jahka da ra gambum she re. Bai na, ndai moi na jaw prat kaw gaw jaw jau ai ngu hte, ndai hkungga ngu ngai ma ni madaw mi tsun sai i, ndai n bung ai. Jaw jau ai ngu gaw, nta masha langai ngai machyi ai, hkrunlam hkawm hkyen ai, shing n rai lama ma, galaw mayu na, i tinang a gumgun gumhpai hpe hpa baw, hpa shi hpa baw, hpa baw hpyi nga kun, n wat dumsa ni hpe, i jaba gaw shangun ai shaloi, nhku nat gaw hpa baw, shinggan nat gaw hpa baw htu, i, dai jaba wat yang hkru ai, nhku nat gaw u, shinggan gaw wa, wa ju ra ai, nga jang gaw, dai jaba wat yu na, jaba hkru ai hte, tinang nta madu ni, lama ma gumgun gumhpai hpe, shangun mayu ai, kamhpa mayu ai hte, jaba hkru ai rai jang, dai gaw jaw jau ai ngu na tsun ai. Dai gaw tinang ma lama ma, tinang kamhpa nga gumgun gumhpai hpe sa shangun mayu ai, karum shangun mayu ai, myit mada lam amyu myu hte, dai gaw jaw jau ai rai sa. Wa sat ai mi rai, nga sat ai mi rai, dai gaw jaw jau ai rai sa. Hkungga ngu ai gaw, hpa jaba mung n wat ra ai. Hpa baw tinang ma, lama ma myit, i, kyu hpyi wunli la, lama ma Karai Kasang hpe, shangun sha mayu ai hku, shamai ya rit, i, karum la rit ngu hku re, hpan da Karai Kasang hpe, Hkye hkrang la Yesu Hkristu hpe dingsa hkungga i Chyum laika gaw, da sang hpa, hpa baw myit mada mung n re, hpan da Karai Kasang, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe, chyeju dum shakawn ai san san hte gade e shangun na mung n re. Na jaw prat yang gaw, ndai hkungga ngu gaw, grai kaba, grau kaba hpe tsun ai. Dai gaw kadai hpe jaw jau ai rai ta ngu shaloi, mi tsun sai, nhku nat, numshang nat htu, ndaw nat, hpa baw gumgun gumhpai nat mahkra, dai gaw jaw jau ai. Dai ngut ai hpang e, ndai matsaw ntsa nat ngu ai gaw, matsaw ntsa nat ngu gaw, galoi ma jam jau n jaw ai. Shi gaw hpa ma n hpyi ai, rai timung, anhte hpe galoi mung karum ai, san seng ai, matsaw ntsa nat ngu gaw san seng ai. Dai majaw, kaga ni hpe wa jaw ai, u jaw ai nga jang gaw, ndai matsaw ntsa nat hpe gaw nga jaw ai, dai hpe hkungga ngu tsun ai. Anhte lu gaw nga gaw kaba hte sai sai ai i. Dai majaw, ndai jaw jau ai ngu hte hkungga ngu ai n bung ai, nat jaw prat mung n bung ai. Nat jaw prat tim mi tsun sai i, jaw jau ai ngu gaw jaba hkru ai hpe jaw jau ai. Jaba n wat ra ai sha, nta madu ni hta sang hkyen da ai, matsaw ntsa nat, anhte hpe kawa mung n kawa ai, sharu mung n sharu shatsang ai, hpa mung, galoi mung ma hpa n hpyi ai, ndai matsaw ntsa nat hpe gaw hkungga nawng ai ngu na tsun. Ndai ga ndai ni, i dai ni anhte, ai ma ni mung tsun sai, anhte gaw nat hte kabai yang, anhte ga hpe kabai kau ai. Dai ni jai wa, jai wa ga ngu gaw labau re. Dumsa ga ngu gaw makam masham hte seng na gumgun gumhpai hte shaga ga re. Laka ga ngu gaw shakawn ga re. Shangawn ga, i, Chyum laika gaw shawn mun mahkawn ga gaw shangawn ga rai nga ai. Shakawn kungdawn gaw laka ga rai nga ai. Dai ni anhte, mungkan ga ntsa e, nat amyu mung n nga, nat ga mung n nga, nat htung mung ma n nga, masha ga she re. Dai ni anhte a ga, Myen ni, kaga Buddha ni gaw gala ga hpe Pali nga jet, i baw krin kau hkra hkra rai na jet. Anhte gaw anhte Pali ga hpe nat ga re nga kabai. Anhte na sum kaba gaw dai re. Doctor Ola Hanson a nanghtet ga de hpang shangun na gaw, ningji ningwoi ni lang hkrat wa ai, i, nanhte htunghking hpe hkum kabai kau mu. Htunghking ngu gaw, nambat langai tsun shaga ga ai, nambat lahkawng. laika re, masum hta, bu hpun sumdi, i, maka, gaida maka, mali hta manawt dungsat, manga hta mahku nsen, dai ni anhte htung hking nga jang she, numwan numla hpuja hpaga hpe htung hking nga, dai htung hking n re. Dai gaw lai re, bu mi myu mi. Dai ni anhte htung hking mat jang amyu mat na ngu gaw, numwan numla yang hpuja bang ai hpe tsun ai. Dai ni anhte ga anhte n shaga, anhte laika anhte jaw krat n ga. Dai a ningpawt ninghpang gaw, anhte hpa baw rai, dai ni aga di shaga nga ga, Chyum laika hti na, n chye na, dai gaw anhte aga, anhte ga anhte n shaga, anhte ga kanu mung ting ga hpe anhte manu n shan ai. Dai jang gaw, anhte angwi ngwi sha i hpa mat wa ai amyu, Myen ni nga lung pa pa ai, gade e ma n shaprai ai, tinang nan tinang amyu sha ni nan e n hkum n tsup re majaw, angwi ngwi shi hkrai shi hpa mat wa ai. Dai de du mat ai. Dai jang gaw, ndai gaw ai, Karai Kasang lahku la ang ai masha ni, ngu ai hta e, ni tsun sai i, kasa Pawlu, ndai kasa Pawlu a prat e sasana, gade shakut da di ai, gade shakut timung, dingbai dingna jaw ai ni, hpang e, kasa Pawlu yan Sila, amyu myu nlung hte kabai sat ai gadut ai, i htawng kaw rim bang ai gadut ai, rai timung, htawng rawng nna tim tsun ai, nlung hte kabai kaw yan tim tsun ai, uhtum achyi ai kaw na, i sanghpaw ni, i ningsin hka leng hta na dam mat ai, zunlawng hkan e, i masawp amya hkawm ai hte e sasana galaw ai. De majaw, Yesu Hkristu a kabu gara shiga nni dum tu kaba wa ai shaloi, Petru gaw ndai hpe shangang shakang nna, nanhte ningsin masha ni, dai ni gaw ninghtoi masha rai sai. Nanhte gaw shawng e amyu rai myit dai n rai, dai ni Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai manit dai, ngu na tsun. Jinghpaw ga lahku la ai ngu gaw, n tai n mai, tinang gade greng dum gade chye timung, lahkam n dep ai masha ni rai nga, i, ningmu n nga ai, shadawn shadang n hpring ai masha ni, karum nan karum la ra masha ni rai nga, nkung nkang bai li bai la ai ni hpe, byin ra ai shara de, du ra ai shara de, nga ra ai shara, madang de du hkra, lahku la ai mung, tsawra myit hte byin wa amu rai nga, Karai Kasang lahku la amyu ni ngu na tsun ai. Rai jang, dai ni anhte a prat hte, anhte gaw majan lahkawng lai di hkra, dai ni anhte Myen mungdan e nga ai mungchying sha ni, grai anhte matu n ji n mu re. Gawda tara kaw anhte matu ahkaw ahkang hpa n nga, mungdan a up hkang ai masa kaw, mungdan masha tai ai lam hta, asuya magam bungli hpa baw bungli hta rai timung, anhte hpe ninggang langai mi, masha pang langai mi hku na, grit ai amyu, nem ai amyu e hku na, anhte hpe dai hku shagrit da ai, anhte hpe dai hku dik da ai. Dai gaw ai, anhte mungkan masha tai ai hku na, tai ai lam hta e nga ra ai madang de du hkra, anhte shakut la ra. Maga mi de Hkristan tai ai lam hta anhte hpe kamyet da ai. Ndai lahkawng yan anhte shakut la ra, anhte a matu, masha tai ai lam, Hkristan tai ai lam, ndai lahkawng yan gaw anhte lai di ra ai n ji n mu law law nga. Dai gaw hpa majaw rai ta, ngu shaloi, ndai Myen mung a labau mung masa hpe anhte dum ra. Masha ndai gaw galoi mung dum ra e, ngai galoi mung tsun, masha ndai makam masham hkum re, masha ndai htunghking hkum re, masha ndai sut masa hkum re, masha ndai mung masa hkum re. Hpung up mi rai rai, hpung kyi mi rai rai, ndai gaw galoi mung anhte dum ra. Rai jang gaw, Myen mung gaw mungchying sha ni a majaw ပြည်ထောင်စု su wa ai. Moi Myen hkawhkam prat na Myen mung ngu gaw Meza ချောင်း sum kaw na lawu de Patingji myu ne htum htu, Myen myu lung wa bum lagaw dai hte hte dai hte, Inwa ne pyi daw law hpa hpaw hpa hpaw hte, Inglik ni Myen mung ngu na sa gasat dik la mu dai hte sha re. Inglik map, anhte moi na map rai lu ai. Anhte kadai mung gade lamu ga gaw kadai nga, masha ni lam n tsun ga. Dai ni anhte Wunpawng sha ni, Maima ni mung ga daw mi tsun sai. Anhte gaw shadip jahpang lamu ga lu ai ni rai. Dai timung shadip jahpang mungdan n byin wa, dai gaw hpa majaw rai ta? Ya ndai gaw hkawhkam ni ngu na tsun. Anhte du magam yawng du grai law, rai timung hkawhkam n yu ndai. Dai majaw anhte hta nli dum dai n rawng. Shang rawt malan hpang, yawng ru jung mat wa ai ten, up hkang sai ru hpyen htap, hkroi hkra sinpraw sinna dingdung dingra hkroi hkra mat wa ai ten hta 64 ning gaw ai. Shang rawt ni a 64 ning lam yan gaw, gumchying gumsa lai len gasat na, gumrawng gumsa mungdan gaw gam na, kani nang hpang gaw Wunpawng myu sha ni a shen madu re ai. Hpa majaw nga yang, gumchying gumsa lai len mung anhte mi na du magam, ndai myit lamu ga, ndai hte, moi anhte dai hku myit jasat rawng ai majaw, mungdan n lu ai. Shadip jahpang lamu ga hkrai gaw re, kadai du ni lamu ga gaw, dai du ni shi hta grau ai n nga, shi ntsa kadai n nga. Wora du ni hte n htup hkat, shada gasat hkat. Yawng lamu ga, du lamu ga matut dat ai n nga ai majaw, shadip jahpang lamu ga gaw re, mungdan n byin. Adu hkrai hkrai re ai, yawng ningbaw tai na n san ai majaw, hkawhkam amyu n tai. Dai ni, mungdan gaw shabyin ga ngu ai shaloi, ndai gumchying gumsa lai len ndai hpe shamyit kau ra. Dai ni ndai gumchying gumsa lai len gaw, gara de bai du wa sa ngu ai shaloi, nawku hpung ni de du wa, gumchying gumsa lai len. Mi ngai tsun sai i, nawku hpung gaw ap nawng ai shara, nawku hpung gaw Karai Kasang a shangun ai, Karai Kasang a tengman ai lam hpe shabrawng dat ai shara, nawku hpung masha ni hpe yu dat ai shaloi, Yesu hpe mu shangun ra, Karai Kasang hpe chye shangun ra. Rai timung, dai ni na hpung woi ni law malawng, bada ye lawsa, nawku hpung gaw gara hku shangang na ngu ai, galaw sha ai shara de rai mat wa. Hpung masha ni mung, hpung masha n rai ndai ngang n na ra, ya hte na bat ngai tsun sai ni. Hpung masha dai langai ngai matu dai shanaw, dai shakut, sharang ya taw nga zawn zawn, madu myit n rai. Wunpawng amyu sha tai e lam hta, langai ngai a matu tai shakut ya zawn zawn, aga pyi n jaw hkrai, n jaw hku shaga sai kaw na gaw, nang gade mara masha tai nga, gade mara masha amyu tai nga. မြေမျို၍ လူမျိုးမတုန်ပါ i, လူမျို၍ လူမျိုးတုန် Tinang, tinang hkum hpe tinang, tinang prat labau hpe tinang manu n shadan jang, masha gaw tai taw nga amyu n rai mat wa. Karai Kasang gaw hpun kawa, shingra tara mahkra hpe shi hte shi hpan da, mungkan masha law law kaw na anhte mung amyu langai re. Anhte ndai amyu hku na ndai mungkan ga ntsa e, Karai Kasang a hpan da lam hpe sakse hkam ra, ndai amyu hku na Hkristan tai ra. Mungkan e Hkristan amyu ngu nna, mungkan masha yawng Hkristan tai na matu she. Kadai mung gade labau a ntsa e, tengman ai hpan da Karai Kasang, hkye hkrang la ai Yesu Hkristu a lam hpe kadai mung gade labau a ntsa e, kadai mung gade htunghking a ntsa e, matut dat ra. Ngai yang myit ngai tsun ai e, dai ni anhte Myen mung e nga ai ni gaw, yu lahkawng, n ji n mu hkam nna lai di ra, dai gaw hpa majaw rai ta ngu sai. Myen mung shanglawt rai n lu ai ten kaw na masa ndai nga chyalu rai. 1947 ning February shata 12 ya shani, Pinlung အခြေခံရမဲ့မူ ငါးချက် kaw le lawu kaw ai, Sam hte Jinghpaw ni gaw 10 ning hpring jang garan pru na, ndai Sam hte Jinghpaw 10 ning hpring ai shaloi garan pru na lam hte, bubu asuya kaw na ahkang jaw ma n ra, anhte jin ai shani pru na mu. Dai hpe Aung San wa hkraw ai. Hkraw ai shaloi, Takhin ahpoi ni, ndai Takhin ahpoi ni gaw Aung San wa hpe dara, anhte ya shanglawt, ပြည်ထောင်စု su sa wa na re, shanglawt, Inglik kaw na shanglawt la na re. Mungdan gaw gap ai lam hta, ကျွန်တော်တို့ ဗမာပြည်မှာ စေတီပုထိုးနဲ့ ထန်းပင်ငုတ်တိုပဲ ရှိတယ်။ သယံဇာတ nhprang rai mahkra, တောင်တန်းဒေသ ထဲ ရှိတယ်။ Dai ni ndai ni hpe 10 ning hpring ai hte, shapraw kaw na mung mungdan hpa baw hte gaw gap, Aung San wa hpa baw tsun ai. ဒီ 10 နှစ် အတောအတွင်းမှာ ဒီတောင်ပေါ်တိုင်းရင်းသားတွေ မခွဲထွက်နိုင်အောင်၊ သို့မဟုတ် မခွဲထွက်ချင်အောင် မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင် ငါတို့ဗမာတွေ ညံ့တာပဲ။ Dai kaw na dai, ချေမှုန်းမယ်၊ သွေးရောမယ်၊ သွေးခွဲမယ်၊ သွေးနှောမယ် ngu ai. Ndai ni gaw shanhte kata gaw, ndai Takhin ahpoi ni hte Myen ningbaw ningla ni yawng, shanglawt rai n lu kaw na hkyen sa chyalu rai. Rai jang gaw, dai hpe, shanhte dai hpe, Aung San mu dai hpe, shanhte na မဟာဗျူဟာ gaw hpa baw rai ta ngu sai. ဘုန်းကြီးကို ဘုန်းကြီးနဲ့ တိုက်မယ်။ တိုင်းရင်းသားကို တိုင်းရင်းသားနဲ့ တိုက်မယ်။ သူပုန်ကို သူပုန်နဲ့ တိုက်မယ်။ ကျောင်းသားကို ကျောင်းသားနဲ့ တိုက်မယ်။ ခရစ်ယာန်ကို ခရစ်ယာန်နဲ့ တိုက်မယ်။ Dai ni anhte dai rai nga. Dai majaw byin ngai tsun ai, dai ni Myen mung gaw hpa majaw pa ra, nawku hpung ni grai law wa i? Ngu ai shaloi, ndai ni gaw mungdan up hkang ai ni kaw na gumhpraw law law, kaw na hkawhkang jaw da ai ni rai. Jinghpaw mung hkan e Myen, ndai mung masa, ndai policy kata kaw na gumhpraw hte nawku jawng gap ai ni rai nga. Hpa majaw nawku hpung ni ga kaprang wa jau ai i, ngu ai shaloi, ndai re, galaw sha ningbaw ningla ni, nang maga mi de mung masa i hpung sara ni tim Myen kaw hkawhkang mai lu ai ni hte, dai ni nawku hpung hte chying shang na n yu galaw. Ndai nawku hpung ni makai hkak e taw nga jang n-gun, ndai hpe n bra yang bra hkra galaw taw nga. Ndai ni wa anhte na, masha ni anhte kata kaw ai, ngang kang ai, ngang grin ai, ndai hkum tsup ai sat lawat de n mai pru wa hkra, anhte gaw ndai lahkawng masha tai ai lam hta, anhte lai di ra, hkam jan ra ai, htau li htau la nga ra ai, Hkristan tai ai lam hta, ndai lahkawng yan hpe, anhte gaw n ji n mu, n ni n kri kata gaw, anhte nga nga ra ai. Dai shaloi gaw, anhte a hpyen wa gaw, မင်းသမီး မင်းသား ngu na gaw n pru wa, shingdu kaw nga na, မင်းသမီး မင်းသား gaw kadai ta, anhte kata kaw na masha re. Ya ndai sat lawat ni Japan kaw du nga law. Ndai n mai rai na she, amu sa galaw sha ni, ndai ni gara kaw mahkra kaw lu hkrawn nga, America ga du ai. Lama mi bungli masing hkran wa sai we, ndai anhte kata kaw na masha ni anhte nang kaw hkan jahten. Mying gun ai myu, ndai mying shamying tawn ai myu mi, kata kaw galaw myu mi byin. Dai shaloi gaw, dai ni, anhte hta e, hpa baw rai ta ngu shaloi, masha tai ai gaw grai loi. Masha tai ai grai loi. A n yak, rai timung, amyu tai na gaw grai yak. Amyu tai na matu gaw, maga mi de ahkying gumdin nga ra ai, labau a ntsa asak hkrung ra ai, shinggyim nau na myit i maren mara hkam sha ai, i kanawn mazum ai lam hta pri nen ai, nang shoi nang sha shatan nang hkan n nga ai. Anhte Wunpawng sha ni gaw mayu da ma, hpunau, dinghkru jung myit jasat. Ndai gaw anhte hpe shabawn da ai, makyit sumri ai. Ndai myit jasat, ndai lailen anhte kaw n nga mat wa dai ni, jasam hku nga ai. Ndai ni gaw gade e anhte hpe ru n sa tup ai. Tinang nan tinang ndai masha tai ai lam hta, gren grap ai lam n nga mat wa ai gaw, amyu tai ai lam hta shi hkrai shi rai mat wa ai. Gade e mung n sa shaprai ai, shi hkrai shi rai mat wa ai. Anhte myit yu ra lam hta, madu, anhte tinang hkum tinang madu n tai jang, mahkra gaw ahtu hkra mat wa ai. Mahkra gaw ahtu hkra, tinang hkum tinang n chye up hkawm ai, tinang hkum tinang madu n tai ai ni gaw, hpa hpe mung hpa zawn na, hpa baw shut ai jaw ai nsen yu sai, galaw mayu ai taw, man ang ai hku sha rai. Ngai ndai hku di dat yang, gara gaw ahtu hkra wa na, kashu kasha ban gade gaw gara hku, dingnye lam re i, hpa baw lam re i, myit yu ai lam n nga mat wa. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a amyu tai madit dai, shawng e nanhte chyeju hkam la madit dai, rai ya chyawm gaw, chyeju hkam la madit dai, ngu ai hta e, Karai Kasang anhte ntsa e myit mada na, anhte hpe jahku la ai, Yesu Hkristu ngu ai n jut n lum hte lunghkrung ntsa e de da ai hpung masha tai ai asak hkrung lam a manu hpe, galoi mung kaning re ai ten hta rai timung, pyaw ai ten hta sha Hkristan tai na matu n re, pyaw ai shara kaw sha masha tai na matu n re. Anhte gaw masha amyu kaba ni a lailen dagraw nna, tinang amyu a lam hpe gaw manu n shadan ai hku n re sha, kaning re ai ten hta rai timung, manu dan ai amyu tai na matu, Karai Kasang anhte hpe lata la sai. Kaning re ai shara kaw mi rai rai, amyu langai mi ngu ai Wunpawng amyu hpan kaw Karai Kasang anhte hpe ndai hku hpan da sai. Ndai amyu hku, ndai Wunpawng hpan hku na, ndai Karai Kasang hpan da mungkan ga ntsa e, anhte tsawm htap tset lali ai, manu hpring ai masha tai na, sumsing lamu mungdan a lam kaw mung, dai hte maren sha ai. Ndai mungkan ga ntsa na nawku hpung gaw, htaw sumsing lamu mungdan gaw, htani htana Karai Kasang a mahpyen shingma hta, katsi kahtet, pawsi hpang gara det ai hpa mung n nga ai sha, lamu kasa ni shani shana daw jau ai, sumsing mungdan kaw nang ngai sha lu na matu, ndai nawku hpung gaw, sumsing lamu na lamu kasa ni daw jau Karai Kasang a lahpyen shingma kaw rawng ai shingnyit shingna hpe hkrang madun ai shara re. Shatan hkat ai, nang shoi nang sha mara shagun hkat ai, n ju n dawng hkat ai, manawn masham ai, marin marit ai, n se n sa ai, hpa mung n nga sha, langai hte langai hpu gang sin machyi, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, manu lit ahkaw ahkang ni mahkra hpe, n-gun ja wa gaw, gawng kya wa hpe dun na, n hpraw lu ai wa gaw, matsan ai wa hpe, chye chyang ai wa gaw, bawnu n hpring ai ni hpe, ningmu n dep ai ni hpe lanung lahku na, ndai gaw anhte shinggyim nau na myit majing hte e, nta masha langai hku na, hpawng de nga lu, Karai Kasang a nta, lunghkrung ntsa de da nta ngu ai hte e, ndai nawku hpung gaw hkrang shada lam gaw rai nga ma ni re. Dai majaw, anhte mung, lai sai ten na anhte gri magra ten, anhte a n hkung n tsup ai ten na lam ni hte, anhte chye chyang dum ai lam, n-gun ja dum ai, gumrawng hkum tawng ai, ndai ni mahkra hpe raw shangun kau na, Hkristu Yesu ngu ai, ndai Chyum laika gaw, Mahte 18 gaw, ngai gaw myit hpe hkyi ba la na, li li gun ai ni yawng hte ngai hpang de wa myit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip ai wa rai nga nngai. Ndai gaw mung myit gyip ai. Dai manu dan ai ga hpe, a manu n rawng ai ga, Jinghpaw ga n sai nyem zawn n rawng ai majaw rai nga, lachyum hte shi na lam hpe n chye chyang hte myit gyip ai. Jinghpaw ga gyip ai ngu gaw, pungsan hpe tsun ai re. htang hpe tsun ai. Ya anhte jut mali jahtai hpe galaw ai, dai kaw na she, ndai hku wan byin hkra, hku wan gyip ai ngu ai. Hti pungsan htang kaw bang dat ai shaloi din din re u wa. Dai gaw ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip ai wa rai nga ai. Gyip ai ngu gaw hkrang shapraw ai hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni, ndai mungga hpe anhte atsawm sha bai shat lai lai lu let, Karai Kasang anhte hpe lahku la ang ai masha ni shatai la ai chyeju a ladaw shagu hpe nhtang sumru yu let shat lai lai sa wa ga. Mungga.